Dzisiaj jesteśmy gośćmi Bronisława Sykłera, co mieszka w Gdyńsku w Rześci, pochodzi od strun tam ze Królewej Kasie, Psiunowa, a Łebniu, tak poprawdzie z Badzielnicy, parafia Łebnu, to jest kule Bandargowa. Ich teren to na wojnie przeżył tyle długich lat w rozmaitych państwach naszego kontynentu. I bym chcę spytać, jaki był początek tej wojny dla waj? To było tak. Mój ojciec Engidoc musiał tak być. Teraz mój brat był 2 lata starszy. Jak przeszło w 1943 roku, to chcieli nas do wojska wziąć. I to normalnie. Sztamrola tego brat sam jakoś później podpisał, ja nie podpisał. Miałem sam podpisać, że 5 pokoleń że żadanie pochwycał, tylko to. I mówię, ja nie wiem żadnym ani nic, ale ja nie chcę podpisać. Mogą mnie wziąć, ale podpisywać ja nie podpisywał. Bo była wzięta do Siemłyda, tam to było, na gminie. Tak. I oni mnie z Dobroca brali, ale nie podpisują, puścili do domu. Za 7 dni mnie znali, wzięli do Siemłyda. Tam oni mnie zdjęli z Dobrocy, że muszę podpisać i to będzie wszystko w porządku. I mówię, na wszystko, ale podpisywać jeszcze nie będę podpisywał. I wtedy oni mnie zaczęli torturować. Mnie bili, lele. Jak leżał, to on bykowcem mnie walił i pies jak rękoma rasił, to mnie gryzł ręce, jak nogama to on gryzł nogi. I w tym przejechał ich komendant. A oni wzięli protokoły, pisali wtedy, by widać się na postrachtach. I komendant, to oni w 3 pisał, jeden nie. I on mówi, co to jest za jeden? Powiedz, to jest tego, ale oni mnie leli. Aha, tam jeszcze on mnie leł po gębie, on był taki siłac, to leci raz tak. I później tam na tej prycie mnie tak. Ten mi powiedział po kaszepsku normalnie. To byli tacy, co, tam było wiele Niemców takich, co za Niemca tam mieszkali. Kolonia była cały, to byli Niemcy. Znaczy oni tyłem mieszkali, ale to byli tacy Niemcy. Niemcy. A oni byli teraz w milicji na stanowiskach. To są skończone, jeszcze nie podpisyły. I wtedy oni mnie wzięli na posterunek, w taki torfnik zamknęli, bo tam nie było tego. I wieczór mnie wezwali i on mówi, mam się dobrze zastanowić. Mówi, to co my chcieli, to my zrobimy więcej, nic ze mną nie będą robić. Ale jutro jedziemy do Wejherowa, jak to się tam podpisze, to będzie wszystko w porządku. Jak nie, to się przekazywają SS-manów. To już tam już wiedział. To 2 tygodnie jakby sam podpisał i tam jej sam podpisał. Bo on mówił, bo to było tak, tam oni torturowali, przeważnie zabili. Kto się nie powiedział, to wykończyli. Za miesiąc ich był w wojsku. To jeszcze sam pojeżdżał raz z moimi chrzestnymi, bo ona była moja chrzestna, ciotka Marta Łekryka. A ona mówi, ty wrócisz. Ty weź świętego Antoniego za swojego patrona i się módl do niego. A ja ci dam relikwię świętego Antoniego i ci się nic nie stanie. Mnie wzięli do Wismary. Brata wzięli, bo brat też, to ma razem chodzili, on kestiliniem był. Ten brat też był bity, o? Brat nie, bo on podpisał są chudci. Rekrucki czas, jak my przeszli, kto rozumie po niemiecku, to wysyłali na wschodni front. A my nic nie rozumieli. My rozumieli, ale udawali, że my nie rozumieli. To nas wystawili i przeżyczyli do Białogardu, do Kłyni. Brat tam przeszedł i przeszedł. My doglądali te konie.
co chwilę my freszowali. 3 konie w jedno, a każdy dzień inny. Jedno kotpowo, jedno było spokojne. A jest koniarza, nie wiem, brat był bardziej koniarzem, to on tam potrafił, a to konia robił ze mną, co nie chciały. I kłapało mnie i mnie kłapnął ty. I to co nie chciały zagoić, ale to były brysy. Krasnowadowańska Luban, tam. I jak oni nas chcieli iść do jednostki wpakować, to nie dali nam koniak. A ja lubił koniak. Jeszcze myślę, oni dali bydla na 3, a on mówi, to mnie twój koniak, a oni mnie wleli i to na jednym szluku wypił. A te konie były uwiezone w tacy 2 drąci i one były szeregowo uwiezone. I na to uklek. Na to uklek drugiego dnia noga zacznie puchnąć. I ta noga była tak zdrętwiała, aż seny. I oni mnie wzięli do szpitala. W szpitalu ja był i tam, jak się polepszywało do miesiąca, to wylecieli jej do jednostki, a mnie się nie polepszywało i mnie wywieźli do Niemców, do szpitala, dalej na dalsze leczenie. I stąd jeszcze na Łotwę, tam był tydzień i tam, jak nas stali było, to na pociąg nas załadowali i wywieźli do Niemiec pomiędzy Lipskiem a Dreznem, taki starszy szpital tam był i tam nas rozładowali i tam leczyli nas. Jak oni nas wyleczyli, to i dostał urlop. I nas z Wismary wywieźli do Francji, ciągiem jechali do Kaprytonu, artyleria nadwybrzeżnej. Tam nas wyładowali i byliśmy w tym do końca. No ale tam strzelać czy nie? Tam Próbne było strzelanie, ale tak tam nie doszło do tego dobrego kapitana. Bo tam wyszpiclowali i gwałali. I ten tego wsadził. A ten nas gonił cały czas. Ćwiczył i tego. Samoloty tam czasem przeszło. Tam dalej była forteca artyleryjska, ale drewniany. Czołgi drewniane, wszystko drewniane, zatarnowane, tak jakby to było naprawdę. Jak tam zaczęli, to nas chcieli do karnej kompanii wywalać, a on raz przejechał taksówką z Kaprytonu na wizytę. 2 majorów z krytymi krotyjcami. I on też przyjechał. Ja był jeszcze na posterunku z karabinem stoił. Ja tam po niemiecku nie umiem wiele nic, tylko stoił. Sam pytał, co to tak. Jeden szedł zobaczyć bunkry, jaka benzyna była, a drugi obserwował teren. Jak pan odjechał, to się dowiedział, że to były szpiedzy francuscy. Tych majorów, co to było. No i później to przyszło, że my musieli uciekać tam. To oni to w powietrze tam puścili. A my byli młodsi, to nas taką kolumną zrobili na rowerach, to my jechali, a starsi na te samochody. Ale tych starszych wszystkich powietrzyli w partyzantce. Oni na zniesieniach, oni zawsze zrobili na tarczy. No i to wszystko zniszczyli, a my na rowerach byli, to nas nie zniszczyli. My czasem w krzakach siedzieli. Samolot 4 przejechał, 2 razy przejechali, iż tam się nic nie ruszyło, nie jechał i dalej. I teraz my doszli do końca, to oni my mieli czekać. Dalej był taki zamek, bo to my sprawdzili tam. My tam raz szli, bo tam było ciepło, żeby nam dali wodę do popicia. Nie ma wody. A my jesteśmy polony, skusy, to wodę nam dali.
I my wlezli nazad tam, ale my nie wiedzieli, że to był a tam był główny sztab partyzancji w tym. Że my tego słowa nie byli, to byli tam pochowani. I my weszli do tej stodoły nazad. I w nocy przeszedł Francuz w Prochowcy. On kiedy mamy rozładować, bo Niemcy nas uwierzyli jako dezerterzy. My to zrobili, jak my z tej stodoły weszli w tacie krzyczy tam. I on przeprowadził nas do tego zamku, tam co tyłede, tam ta partyzantka była, tam był ten punkt pierwszy. My byli pierwsi niewolnicy z niemieckiego wojska. To tam, ale i ty nas wywieźli. To zaraz przyszedł taki oficer i sierżant do nas, czy my chcemy do wojska polskiego iść. Kto chce ochotniczo, my się zaraz zgłosili. Kto chce, ale niektórzy nie. To byli Niemcy, a po polsku. My się zgłosili i za 2 niedziele do Marsylii. Ach, my już tam byli długi czas, bo tam byli w partyzance, to my tam ćwiczyli, taki sierżant nasz tam ćwiczył, ale w mundurach rozmaitych. I tam angielskich i niemieckich pomalowało, ale w partyzance. I wtedy nas zawiozli do Marsylii i tam był zakotwiczony statek do przewozu wojska. Tam nas załadowali i 12 niszczycieli ten statek prowadzili do Neapolu. Twoja wasza armia, ten Dredzi Korpus, jo? Andersa. 2 niedziele, tak tydzień my tam byli i ty nas wzięli do Otwsiani. 4 mundury wywalone, angielskie mundury do korpusu. Przez cały Włoch chyba przeszłaś? Na Bolonię to my szli. To była nowa jednostka. Kierowców nie było. Ja się zaraz zgłosił, żeby mógł. To my szli na kurs kierowców. Ciągnik my dostali, jaźdź i armata. I ćwiczenia było. I to był 16 pułk artylerii pościgowej. I był w tym do końca. I strzelanie było rozmaicie, a nad renem Niemiec się załamał i my nie mogli dogonić. Jak na froncie, to na froncie. A i do Polski jak wy przejechali? W Anglii tam, gdzie my byli, to oni rozdzielili nas, Montgomery jeszcze pogadanka na pożegnalną, gdzie mówi, jakie możliwości, żeby oni do swoich krajów wrócić. Ja się zgłosił do Ameryki. Ja był w ten czas, ja wiedział, co to Ameryka jest. A czas tak pomału szedł, że my nie mogli się doczekać. Ja czekuję, ja zrezygnował, ja jadę, mówi, do Polski. Jak tam jedź, co chce. W 1947 roku i wrócił do domu. Tym się taką orkiestrą tam robili, się po weselach, chodzili na zabawę, tam trochę zarobili. Jak na gospodarstwach było to. A powiedzcie, co zostało z bratem waszym? Jak on skończył ta wojna? On był w Rosji. Jak on przeszedł do domu na urlop, to on szedł do lasu. On nie wrócił do niemieckiego wojska. To on był 2 lata w bunkrze, na Badzielnicy. Oni mieli 4 schrony, tam był Leon Król, Bernard Król, Skrzypkowski, Kazi i mój brat. W Stajszewskim lesie oni mieli bunkier zrobiony, u nas na Badzielnicy były 2 bunkry i tam w tych błotach oni mieli bunkry. Jak oni widzieli, że było tam tacie, to oni wiele sobie tego. On miał broń, przyniosły sobie, amunicję, a Mauser on miał. On przetrzymał. Tylko jak wojna się skończyła, ludzie tacy widząc, nie musieli lekko gadać na niego i rys chce go wzięli i w pomieszczeniu w kościele zamknęli. Tam więcej było takich turystów i wywieźli na Litwan torfę kopać. I tam go wywieźli. I tam on był prawie wykończony. Jak widzę ten szkielet. I on wrócił
do domu. Ale szkole jak im poznał, jak szkole tacy chudy on był. A on był dosyć silny i do domu przyszedł i mówił uważaj na jedzenie, ty przytrzym. Jeśli on to zrobił, on przytrzym to. I dożył 4 lat. I dożył do końca. Ale to on przeszedł gehenną.